Werne doç. Merheba hevalno niha çîrokekî min e kurt heye derheqê pasîf Setzê de werin em binêrin. Berê Geschichte im Passiv yani dibê bi pasîf çîrokek. Gestern wurde in unserer Stadt ein neues Café eröffnet. Li vir pasîf hatiye bikaranîn. Kîjan pasîf? Präteritum pasîf hatiye bikaranîn. Wurde und Partizip zwei. Dibê do li bajarê me li bajarê me unsere Stadt eine neues Café kafeyek nû vebû. Ji aliyê kî vebûye em zanin na. Ji ber wî pasîf e. Das Gebäude war zuvor lange renoviert worden, bevor die Türen endlich geöffnet wurden. Mezekin li vir war und worden hatiye bikaranîn. Ev ya çi ye? Plusquam. Plusquamperfekt e hevalno. Plusquamperfekta war Partizip zwei û herî dawî worden em me bi kar daniye. Yani dibê di merasîma vekirinê de di merasîma vekirinê de berî ku derî vebibin biborînin berî ku derî bevor die Türen endlich geöffnet wurden li vir jî dîsa pasîf heye lê nebin Sätze ji ber ku nêbin Sätze ê çi bibe nêbin Sätzê de lêker diçin dawînê. Wurden geöffnet Die Tür wurden geöffnet Pirjimare heye li vê dera dîsa çi heye? Präteritum heye. Pasîf Präteritum heye. Wurden geöffnet Bevor die Türen endlich geöffnet wurden beriya ku derî beriya ku beriya ku derî vebibin ji alîkî vebibe ne diyar e. Das Gebäude war zuvor lange renoviert worden. Avahî, das Gebäude avahî zuvor lange demekî dirêj demekî dirêj hatibû nûjenkirin. Renoviert worden nûjenkirin. Belê. Dîsa li vir me got çi heye? War renoviert worden. War renoviert worden bû çi? Me va bikaranî ne ne ist e war me bikaranî. Plusquamperfekt. War Partizip zwei und worden. Bei der Eröffnungsfeier wurden den Gästen kostenlose Kuchen, Kuchen und Kaffee angeboten. Dibê di merasîma vekirinê de bei der Eröffnungsfeier Eröffnungsfeier merasîma vekirinê de bei wurden den Gästen Gästen çi ye? Gästen mêvan e. Kostenlose Kuchen Kostenlos belaş e. Kuchen Kuchen çi ye? Pasta ye. Û kek e. Ji bo kek em bikar tînin, pasta bikar tînin. Und qehwe Kafe qehwe ye. Pêşkêşî angeboten pêşkêşkirin e. Em em hevoka xwe saz bikin dibê di merasîma vekirinê de kek û qehwe qehweya belaş kîjan kostenlos kek û qehweyên belaş mêvanan den Gästen angeboten mêvanan hat kirin. Belê hat pêş pêş pêşkeşî mêvanan pêşkeş kirin. Belê. Li vir dîsa wurden und angeboten Präteritum hatiye bikaranîn. Pasîf Präteritum wurden und Partizip zwei. Die Tisch waren liebevoll. Mit Blumen geschmückt und überall wurde leise Musik gespielt. Dibê mase bi kulîlkan mit Blumen geschmückt bi kulîlkan bi liebevoll bi evîndarî hat xemilandin geschmückt xemilandin und überall und li her derê de muzîka nerm leise Musik gespielt dihat lêxistin. Li vir jî var geschmückt. Belê heval no li vir die Tisch waren liebevoll mit Blumen geschmückt und überall wurde leise gespielt. Belê mase bi kulîlkan bi evînê hatibûn xemilandin und überall û her der bi muzîka nerm dihat lêxistin li her derê. Belva jî wurde gespielt wurde gespielt li va jî çi heye? Dîsa Präteritum heye hevalno. Während des Abends wurden viele Fotos gemacht und in den sozialen Media, Medien geteilt. Yani di êvarê de gelek gelek fotograf gelek wêne hatin kişandin und in die sozialen Medien geteilt und di medyaya civakî de hat parvekirin. Li vir jî dîsa Präteritum pasîf heye wurden gemacht und geteilt. Am Ende wurde den Mitarbeiter ein großer Applaus geschenkt, weil die Organisation perfekt war. Divê ji ber ku organîzasyon pir xweş derbas bibû, karmendan çepkên mezin wergirtin, çepkên pir çepkan wergirtin. Wurde geschenkt. Belê va jî Präteritum dîsa heye. Belê hevalno çîroka me bi vî hawê bû bi pasîf heke we ecibande ji kerema xwe re me biecibînin û me bişopînin. Niha bi xatirê we bimînin bi xêr û xweşî de.